Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syae. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Jinoe tabaca laju saboh syae Kunci Bahagia judul jih dari Lisa Ulfa. Deungon bismillah kalimah suci, hamba mulai rawi sipatah. Taman bahagia lôn cuba saji, gumbok meugunci mari tapeuhah. Ha, nyoe brok gunci payah peuhah. Keu phon hai cut ka abi wa ummi, sorohan Rabbi beugöt tapapa, sagai bèk jiôh deungon Ilahi, dak jeuet bak bibi zikir tiep saat. Lheueh nyan bèk taprom tasöm hai ukhti, sifeuet nyang keuji deungki seurakah, beuna tasyukur nikmat Allah bri, meunyoe na iri pasti na gundah. Udép han seunang teusimpan iri, nyang gob miliki dak jeuet tareupah, taéh han teungeut wéh-wéh lam hati, sunggoh meurugi sapeue hana paih. Maka beusigra tarah nyan deungki, yoh goh bèk hanye udép lam sosa. Zikir taucab mohon bak Rabbi, sifeuet nyang keuji Tuhan peupinah. Teuma nyang keulhèe sabe, akhi, óh teugob caci meubèk tabalah, walaupun han ék tates-tes uji, lagèe kheun Nabi peuthon amarah. Keupeuet lôn sambong haba boh gunci, mita raseuki pat-pat nyang mudah, asai beuhaleue nafakah tacari, walau niet gaji harab beubeurkah. Nyan kunci bahagia. Ya. Bèk brok até, bèk deungki, bèk iri gob bloe moto. Ya. Keupeue dak kaya ringgét meuguni, óh teukaji rugoe seupara, hana bahagia lara seundiri, tuwoe keu Rabbi tan lé ibadah. Saboh peupatah hajat lôn bagi, bak ujong rawi asoe lam madah, simpan bak até sagai bèk neuli, neucok kheueh isi poma ngon ayah. Syeuruga dunia wajéb nikmati, Allah tan sudi umat lam sosa. Namun sahabat mukmin mukmini, beuna taturi pakriban surah. Syeuruga dunia bukon wab tari, bukon hai umi harta meulimpah. Iman lam dada takhta abadi, modal seujati budi nyang indah. Nyan, kon cukôp hayeue. Kunci bahagia. Kunci bahagia. Wassalam dari Lisa Ulfa. Saleuem keu bandum pemirsa Aceh TV dan keu bandum peungarang syae tuha ngon muda. Jadi nyan keuh nyan bunoe kunci bahagia? Kunci bahagia. Ha, tapi bunoe nyang peugah lé Lisa Ulfa, keu inong nyang cukup setia? Ah, beugöt. Ah, beugöt inong nyang gèt, nyang istilah jih tabah, kan? Ah, tabah. Ah, tapi nyoe laén lom peugah lé Abu Yazid Dakmar. Dakmar, kan? Lakoe mabök. Lakoe mabök. Ya. Ya, lakoe mabök dari Abu Yazid Dakmar, jinoe neudeungoe lôn tuan baca. Awan meugantung buleuen 12, uroe hana cra sabe lam reudôk. Ureuëng koh padé até lam susah, nibak si amah takot jadeh brôk. Assalamualaikum kawöm muslimah, neujaweueb bagah adak pih sibok, seubab bi saleuem Nabi kheun sunnah, wajéb hai sahbah neujaweueb beutrok. Saleuem seumapa keu media ayah, ulôn peuseumbah nyoe lewat Facebook. Gantoe ulôn bi kupi watée grah, nibak keureutah nama lôn tarok. Keu Cut Lem Marjan salam sipatah, gantoe ié mirah lôn boh dalam plôk. Keu Teungku Dahlan ngon rakan madah, saleuem lôn keubah lapan boh tumpôk. Keu Abang Hendra, peumuda gagah, bacut lôn tamah mangat bék teurhok. Keu Teungku Ojan nyang tampan wajah, saleuem lôn keubah mangat bék batuk. Saleuem meuturi nyang rawi kisah, bak TV leumah mandum lôn tawök. Keu juru gamba sigra lôn peugah, meususah payah kamera geukok. Nyoe nyoe bak studio hana that payah kok. Nyoe, kana tiang tamé. Kana nyan peunai kheun. Na tamé. Oh, na tamé. Dari remaja teuga ngon leumah, jamak hai ayah cupo ngon mayok. Keu Teungku Ilham Nisam Wilayah, saleuem siulah rab tuwoe lôn jok. Nibak malam nyoe rampo lôn unggah teuntang masalah lakoe nyang mabök. Geujieb ié tuak ulak dalam glah, nyang larang Allah sabe geuteugok. Nyan lakoe mabök. Mabök. Geuwoe u rumoh, peurumoh geumarah, meunyoe dibantah geutarek bak ôk, tan mupeue seubab ilhab di ayah, inong saleha geutem jak euncok. Tieb uroe meuhom keu gob dum icah, diék ju dara keudeh lam kudok. Laju pikeran lagée tan warah, ureuëng tan salah sabe geutumbok. Maka dari nyan intan meutuwah, lakoe nyoe gana saba beurayeuk. Óh lheueh seumbahyang tangan neutadah, lakée bak Allah geubi peutunyok. Meunyoe biet akai sagai han ubah, pingan dum geuplah, geuproh dum pacok, singoh ju neujak nibak mahkamah, gata yue pasa ngon agam budok. Nyang keudeh ngon pah, ka? Ya, pah. Buleuen meutuka, masa meutamah, cuaca panas jinoe ka masok, ureuëng jak u blang seunang meuleumpah, hana lé gundah di kaméng landok. Ét noe meumada rika lôn surah, beujeuet meu'izah adak ubé ôk. Meuáh lôn lakée bak gurée madah, kadang na salah haba lôn tajok. Meukru seumangat rahmat bak Allah, han ék tajumlah deungon puréh jok. Akhirul kalam, reusam lam dakwah ngon wassalamah habéh u pucok. Wassalam dari Abu Yazid, Teluk Kemang, Malaysia. Gampông asli Paya Bakong, Aceh Utara.